Ezonerasaun ba Diretora Armazenamentu INFPM la iha karta ofisiál. Iha kuarta loron 16, eis-diretora Armazenamentu Institutu Nasionál Farmásia no Medikamentu, Cesaltina Bento Gomes hateten, nia parte lamenta ho desizaun husi diretora ezekutiva INFPM ne'ebé halo ezonerasaun ba nia, tanba antes ne'e nia parte la hetan karta ofisiál ruma, maibé derrepente de'it ezonera ona nia husi kargu diretora armazenamentu. Sin, klaru, maibé ha'u hetan fali husi kolega sira mak sein ha'u, hanesan informasaun direta husi DE la iha. Ha'u hakfodak wainhira ha'u sei ha'u bá Manatuto loraik, entaun ha'u hetan fali SMS husi kolega balun, dehan katak ha'u-nia naran iha. Entaun ha'u hakfodak. Ha'u hakfodak tanba ita kuandu troka, halo mudansa ne'e, tenke iha informasaun antes. I depois, ema ne'e sei hala'o nia knaar ne'e to'o tinan. Se ha'u ho DE momentu ne'e ha'u destakamentu husi munisípiu Manatuto, ha'u mai iha ne'e, entaun ha'u lantik hamutuk ho DE. DE iha diretór aprovizionamentu. Lakleur fulan ida ne'e sa'e ba iha diretór kompra, diretór kompras. I depois ne'e sa'e ba DE. Nia tinan ida lantik to'o dala tolu. Hatán ba preokupasaun ne'e, diretora ezekutiva INFPM, Paulina Mendonça Maher hateten, kona-ba ezonerasaun ne'e, nia parte halo tuir de'it desizaun altu nivel husi Ministériu Saúde. Ida-ne'e la'ós kompeténsia ha'u-nia, ami-nian, ami iha sira leten. Leten nivel altu. Ne'ebé ami servisu bida ne'ebé, por ministru orientasaun altu, ne'ebé troka kargu ne'e kan la'ós ita dori permanente. To'o tempu ne'ebé fó troka, entrega. Eis-diretora armazenamentu asume kargu ne'e iha tinan kotuk, maibé seidauk to'o tinan hetan ona ezonerasaun. Zé Mendes, Teotônio Neto, GMN.